Ci ji̱ Kritho rɔ gua̱ndɔɔŋ kɔn. Tut kɔr ba naŋ kɛ yɔ̱ŋ ji̱ nar lɛ cay. Ba ma sara ka cuk. Walan di na yɛ kä. A jɛn te yɛn di na ma bä te dak na bal. Walan te ca yɛ wee ma gat kä cɔl. Ɛn na bä bɔm yɛn pa. Yɛ cäŋ kä wi̱i̱ da̱ŋ rɛw. Yio̱w gaat kä ben kɛ tɛ̈th lɔaac kiɛ wee kat kä bɛy da̱ŋ. Min bal bi cäŋ ni rɔl. I̱ da̱k cuk duɔ̱ɔ̱c cuk duɔ̱ɔ̱c. Kɛ wee ŋuan i̱ da̱k bɛ kɔn gak nyam duaar. Dinä cɛ dak kä yɛn kɛ bäny kɛ nyaŋ dinä. Nyɛ kä dinä kɛ kɛn da̱ŋ rɛw. Nyɛ diɛl kɛ ni kpat. Walan di na yɛ kä. A yɛn cɛ yɛn dinä ma kulɛ cɛ dak kɛnɛ bal. Walan cɛ ca yɛ wee ma gat kɛ cɔl. Ɛn mɛ bä buɔ̱m yɛn pa̱a̱r. Ti kɛ cäŋ kä wi̱i̱ da̱ŋ rɛw. Cu gat kä ben kɛ tɛ̈th lɔaac kiɛ wee gat kä bɛy da̱ŋ. Min bal bi cäŋ ni rɔl. Di dak cu duɔl duɔl. Kɛ wee ŋuan di dak bä kɔn gak nyam duaar. Dinä yɛ dak kɛ yɛn kɛ bäny kɛ nyaŋ dinä. Yɛ kä dinä yɛ kɛn da̱ŋ rɛw. Yɛ kɛl kɛ ni kat. Mɔ wa thilɛ nɛy gua̱a̱rɔ. Te nɛy kɛ gua̱a̱r ti thousand. Te nɛy kɛ PhD ni. Te nɛy kɛ master kɔ. Ya liɛŋ kɛ kɛ John Chol Kuɛn. John Chol Kuɛn kɛ wɛn PhD holder. Maranatha Marial Benjamin, Marial Bidɔa. Mar Kuoth a wäl bany ŋuɔ̱n biɛl, ŋuɔ̱n bil wurung. Mɔlanɛ jɔl uk jɔl ruac ruac ti payɛ. Julia Benjamin Bidɔa, mar bany ŋuɔ̱n biɛl. Ay jam wi̱i̱ tuɔɔr, Doctor Riek Gai Kok Thiaŋ, Doctor Kaliek Alɔa. John Jɔɔ Yul Yɔl, a jɛn kuäär wi̱i̱ Bor Cäär. Ay jɛ kuël gaŋ jɛ kɔ kɛ PhD. Mɔlana kua jɛ lual wi̱i̱ tuɔɔr jɛ kɔ kɛ PhD. Thuŋ na thuŋ nuɔɔrɛ kɔ jɛ kɔ kɛ PhD. Gat wi̱i̱ kɔn nyuɔn jɛ kɔ kɛ PhD. Kɔ Jɔɔ Yul Yɔl jɛ kɔ kɛ PhD. Nyaŋ Gun Duany jɛ kɔ kɛ PhD. Kɔ Dut Fur jɛ kɔ kɛ PhD. Wurɛn di no sim mar nyuɔt. Walan di na yɛ kä. A yɛn te yɛn na ma bä te dak na bal. Walan te ca yɛ wee ma gat kä cɔl. Ɛn mɛ bä buɔ̱m yɛn pa̱a̱r. Yɛ cäŋ kä wi̱i̱ da̱ŋ rɛw. Cu gat kä ben kɛ tɛ̈th lɔaac kiɛ wee gat kä bɛy da̱ŋ. Min bal bi cäŋ ni rɔl. Di dak cu duɔl cu duɔl. Kɛ wee ŋuan di dak bä kɔn gak nyam duaar. Dinä cɛ dak kä yɛn kɛ bäny kɛ nyaŋ dinä. Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa wunä ma tin buɔ̱m buɔ̱m diaal tin kɔn i̱ ciaŋ anɛr kä malɛ. Mal mi gɔaa cä bä raar, an nyi man wuni. Cä bä raar, nɛr yɛ kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ thiaŋ kɛ cäŋdäär kɛ thaak ni kɔn tin go̱o̱r cä luny jɔw. Cuarɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ ɣöö ɣän cä rɔɔdä luɔc ni kä ti nyin ŋuan tɛkɛ ti rɔɔdä go̱o̱rä bä nyɔk kɛ lär kɔn. Ba tuɔk kɛ update ni kä bä cu ben kä lat nan go̱o̱rä. Tɛt ti tɔt ti carɛ nyɔk kɛ bɛ rɛy kɛ wee ɣän cä bi tekɛ news nyɔk baden. Kɛ wee ta̱a̱ kɛ lat mi ta̱a̱ thi̱n ɛ täämɛ. Lat nan luny ŋä raar ɛ duɔ̱n fundraising amɛ cä cɔl pan tɛkɛ ni ti ci ben ti go̱o̱rä bä ciöt kɛn ben cɔl yɛ. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä ɣöö bä yɛ nyɔk kɛ mi jiö yɛ bä ɣöö ŋuɔ̱t ɛ ta̱a̱ li̱p bä nɛni tin kɔn tin ca rɔ̱diɛn lar gua̱a̱th ɛmɛ kä mäni reason ɛ lat dä fundraising. Kɛ jɛ, ba bɛ lar yɛ kɛ pan cɛ rɔɔdɛ rɛk kɛɛl kɛnɛ tëë diaal tëë kɔn ɛ cɛ lat ba tuɔk kɛ update. Tëë kɔn kɛnɛ ti ca ŋä yɔt kä kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Uganda ti ca lar kɛnɛ gɔaa ɣöö ca tëë kɛnɛ ti ca käp. Nɛy ti tɔ̱ kɛnɛ jiɛc kɛ wa kɛnɛ jiɛc kɛ Uganda town wä kä mi dhɔr mi cɔal kɛ Luweru. Cikɛ jiɛɛn kɛ wuni ala ɣöö cikɛ kɔt kar bieyni wäkɛ kä Luweru. Nɛy tɔ̱tɔ̱ ca kɛ käp kä gua̱a̱th nan ca kɛ naŋ thi̱n ŋuɔ̱t ɛ ka̱n naŋ a yɛt. Ku jɔw lɛ ben kä nɛy ti kɔn la refugees ciɛ nɛy ti la cap ti ten thɔŋ mi ti la Junubin. Ɛn ɣöö ba lar yɛ wa election nan lɛ rɔɔdɛ Uganda wa wee jiäk ɛlɔ̱ŋ. Wa cuanɛ gaat cuanɛ kɛ jak kɛ kɛn pa̱nykiɛn bikɛ jal. Kä bikɛ wä gua̱thni ti gööl tin kɔn tin nan ɛn täämɛ. Kɛ ɣöö jɛn thilɛ ɣɔw kumɛ mi a lät, lakin te na kä kuany kä election ta̱a̱ŋ wekɛ jɛ wa ciɛ ta̱a̱dä mi wän. Kä lar kä jɛ bä kɛn a gɔaa ɣöö jɛn tuɔɔk ɣöö lat kɛ rɔ kä ti jiɛ ciɛ na kɛ rɔɔdiɛn kɛn Ugandese kä rɔɔdiɛn. Nɛ kɔn ɛ ca käp ca ŋä jiök kɛn ɣöö ba pal lun ciɛ yɛn ɛ ti nan diaal ɣöö bi na pal. Ɛn ɣöö jɛn dee kä jɛ tekɛ thi̱n. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛ report ɛ nhiam ɛnɔmɔ mi ca nöŋ ɛnɛ kɔn rɛy dhɔaar kä Uganda kä lar kɛ jɛ ɣöö na tekɛ indoors. Again mɛn bä nyɔk kɛ lär nɛ kɔn ɛ te piny. Ɛ ɣöö yɛn pua̱nykun gua̱a̱n te yɛn thi̱n ɛn täämɛ ca ŋa̱c. Ci jɔw cɛ ben kä guɔ muɔɔr ca ŋa̱c jiö ba lo̱ŋ kä ba la̱r yɛ ɛn ɣöö jɛn gaari täämɛ wanä telephone kiɛn. Yɛn nɛy ti kɔn in la yɛn a guic gua̱a̱th ɛmɛ cuɔp ɛ message ɛmɛ. A jɛn pua̱nykiɛn a wac ca gua̱a̱th in te yɛn thi̱n ca ŋa̱c ɛ lɔ ɣöö tekɛ kä preparation kɛ ɣöö dee mi ciek ɛmɛ ca lät kä Pathai dee nyɔk kɛ lätni. Ku luni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn a wa bikɛ ben kɛ dup da̱ŋ rɛw according ruac nan ca lat dee ɣän niɛ. Cäŋ bɛ la kac ciɛ cäŋ cɛ bia thuɔ̱k. Ba nɔŋ raar kä ba la̱r yɛ ca wee location dun ca ŋa̱c. Min kualɛ go̱r ɛlɔ̱ŋ a wa go̱r kɛ ni munikun tin muɔth muɔth. Muni tin muɔth muɔth ti la muni tin di̱t te to̱ŋ ti barbar. Go̱r kɛ kɛ ɣöö jɛn ba to̱ŋ tin kɔn ca la̱th thär ri̱i̱k. Gua̱a̱th kɛl nan tekɛ thi̱n jɛn puɔ̱nydɛ dee kä dhiec kɛ ɣöö jɛn mi ci dɔw cɛ pɛn wi̱i̱diɛn jɛn dee to̱ŋkiɛn dee kä töl kä kɛn dee kä töl. Run ɣöö dee biëëthkun kɛnɛ munikun a dee kɛ cu ben. Ciɛ dee rɔ̱diɛn cu gɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee yɛn lɛ wä ko̱o̱r kɛ kɛ. Ca lar ɣöö ba lo̱ŋ nɛy ti kɔn te piny. Kä information ɛmɛ kuɛ cia kɛ pɛth. Kä mi te yɛn kä internet ni yɛn nɛy ti kɔn te kä Africa. Kɛ nɛy kɔn te yɛn kɛ communication kɛ jiök kɛ ca gua̱n te yɛn thi̱n ca ŋa̱c. Plan dɔ̱diɛn ɣöö go̱r kɛ jɛ kɛn ɣöö dee gua̱th tin kɔn te kua̱rkun tekɛ thi̱n kɛ GPS diɛn nan jäl kɛ kɛ dee go̱r kɛ dee jɛ. So ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ latdɛ nɛy ti gɔw tin kɔn la ji̱ amni tin kɔn guɛy kɛ ɣɔw ɛ kɛn. Ciɛ nɛy ti kɔn tekɛ ja̱a̱thni gi̱eŋni ti la gaat juri gaat Jinub Sudan tin lo̱k kɛ mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wec. So ca ŋä jiök bä yɛ la lär yɛn nɛy ti kɔn te piny ɛ ɣöö bia rɔ tit. Ɛ rɛwdɛn ɛmɔ diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö nɛ ɛ ɣöö bä yɛn nɛy ti kɔn te piny bä. Ɛ tekɛ kɛ plan mi a lɛ rɔɔdɛ na jɔkdun. Tekɛ kɛ plan mi a lɛ rɔɔdɛ na jɔɔdun. Kuec jɛ wä ba lat di di. Duŋ mi cärɛ kɛ mi tɛɛk kɛ ram kɛl mi dee thok ɛnɛn a la gua̱yä riet kɛ jɛ. Mi dee yɛn a ŋa̱c dee ruac kɛ jɛ ɛn täämɛ lakin derɛ gɔaa puc. Wä mi tɛɛk ram mi dee jɛ luɔ̱c nɛy ti kɔn te piny. So ŋän mi la gua̱yä riet kɛ jɛ tɛkɛ ti la go̱o̱r ni jɛ ɣöö cɛ bä ruac thi̱n. Rual guɔ̱ny ca lal gaal a kɛl gɛn ca jɛ lal gaal a ɣöl go̱o̱r tɛk kɛ lal gaal ci bi jiɛl giɛn. Rɛy dhɔl gɔaal kä Nyirɔl Gɔl. Tɛk kɛ lal gaal ci bi jiɛl giɛn rɛy dhɔl gɔaal kä Nyirɔl Gɔl. Kɛl gɛn bikɛ wuɔl guɔ̱k kä kɛl gɛn ba jal gaal ni gɔl gua̱th te kuɔr gua̱l tekɛ thil gi̱n. Rual guɔ̱ny mal gɔɔy ca lal gaal di nɔl gɔɔy mi tɛk kɛ lal gaal ci kuɛŋ lal gaal ɣöl go̱o̱k te kä Padil gi̱ŋ. Yɛn nuɔl guɔ̱ɔ̱rä diaal giɛɛl kɔr gɔn te rɛy lɔl gɔɔk kän te mɛl gɛ. Mi tɛk kɛ nal gath ti kuɛŋ nal gath i̱ ɣöl go̱o̱k tɛk kɛ nal gath tɛk kä Padil gi̱ŋ. Nal gath ti tɔl gɔɔk ca kä jiöl go̱o̱k. Ɛ nal gath ti kɔl gɔn te kä jiöl guɔ̱p ɛ ɣöl go̱o̱k kuɛ wuɔl guɔ̱ɔ̱k. Kä wiaa göl go̱o̱r ni gual gua̱a̱th ɛn te kuɔl gua̱a̱th tekɛ thil gi̱i̱n ca lal gath ɛ ɣöl go̱o̱k kuɔl gua̱a̱th ka kä rɔl gɔɔk. Ca lal gaal ɛ ɣöl go̱o̱k kuar gua̱a̱th tin dil gi̱i̱t ka kärɔl gɔ̱. Duŋdɛ ɣöl gɔ̱ ca lal gaal wiaa wiɛl gɛɛk bia kä wä jiäl gi̱i̱k kärɔl gɔ̱. Ruac ɛmɔ jɛn go̱o̱r ɛ ɣöö ba lar mi tɛk käram mi dee jɛ translate kä nɛy tin di̱t. Please latdɛ jɛ nɔmɔ. Latdɛ jɛ kɛ pɛth. So ruac ɛmɔ ɛ min dɔ̱ŋdiɛn. Min bä nyɔk kɛ mi bä lar kɔn. Ɛ duŋ kä ɣöö te kɔn kɛ fundraising. Kä nɛmɛ ɛ fundraising mi la emergency fundraising. Cualɛ yɛ yɛn mäthni kä diaal ti lɛ yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱rɛ luɔ̱kdun ala ŋän nyandɔw. Ram mi tekɛ duun ɛ mi tekɛ jɛ mi ti kɛ $5 ti kɛ $10 go̱o̱rɛ luɔ̱kdun ala ŋän nyandɔw. A ci ma luäk ɛnan ɛ wek kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛ kɔn ti la kua̱r Lɔw Nuer community tin te riɛw mɛ nhiamdiɛn. Go̱o̱rɛ luäk mɛ pɛth pɛth ɛlɔ̱ŋ kä yɛ ŋän Mary Nyandɔw. Gua̱nan ɛ ti thi̱n ji̱ ram ɛ bi ŋä liŋɔ luäŋä. Bi ŋä luäk kɛ pɛth kɛ ɣöö ɣän kɛ nɛy ti kɔn nɛn yɛn kɛ te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ gaan maar. Cɛ ŋä lot ala ŋän ti baŋ cuɔm ni ŋä lɛɛr ɛ Lɔw. Tɛɛkɛ ti te thi̱n ti cä dee luäŋ kɛ mɛ ba lat kä media kɛ ta̱a̱ nan tekɛ kɔn. But ŋän ba ben kä yɛ, yɛ nuɔ̱ɔ̱rä diaal ɣöö mi tiek kɛ lua̱ŋ gua̱a̱ ti thi̱n ɔ guil ŋä. Bä jɛ wä yɔɔdä kä kɛ piny kä ban wä ruac. Go̱o̱rɛ luäkdun ala ŋän Nyandɔw. So jɛn nɔnɔ bä go̱r ɛ ɣöö bä la̱r jɛn nɔmɔ kä jɛn gua̱a̱r nɔnɔ bä pek thi̱n. Tɛkɛ nɛy ti ca ŋä luäk kɛn ciɛ ci ta̱a̱ cɛ ta̱a̱ ti diɛn ta̱a̱ ri. Kɛ ɣöö kɛn ca fundraising ɛmɛ ca liŋ ɛ kɛn pan bä ciöt kɛn bä kɛ ciöl yɛ. Ram rɔɔdɛ moc kɛ gat lam ba cual ani ciöt nath. Kɛn yio̱w ti kɔn ca ŋun ɛ kɛn. Kä mäni yɛn nɛy ti kɔn te kɔn lät kɛɛl go̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ. Kɛ ciöt nɛy ni kɔn tin kɔn ca lat ɛmɛ ca lat ɛ kɛn kɛn kɛ gaat cieŋ kɛɛl kɛ ŋä. But cikɛ ben ala ɣöö jɛn ca fundraising ɛmɛ ca ben, cikɛ ben kɛ pɛth kɛ ɣöö kɛ kɛn kɔn gaat ti kɔn ca cɔɔl tin te dɔɔr. Kɔn gaat ti kɔn ala gaat cieŋ te dɔɔr ca ni cɔɔl. So ɣän bä kɛ lar yɛ Nuɔri diaal bia tekɛ li̱eŋ ti ram nhiam ɛ Tut Thon Luel. Tut Thon Luel. Tut Thon Luel Diɛw. Cɛ yio̱w ti $50, 50 Australian dollars cɛ kɛ yuɔr piny. Nyɔa jɛ kɛ mi liɛŋ a jɛ again. Cɔalɛ Tut Thon Luel Diɛw. Cɛ yio̱w ti 50 Australian dollars cɛ kɛ yuɔr piny. Tɔ kɔn kɛ gatdan ni Kuel Bol Kuel. Kuel Bol Kuel cɛ yio̱w ti 50 Australian dollars cɛ kɛ yuɔr piny. Kuel Bol Kuel cɛ yio̱w ti 50 Australian dollars cɛ kɛ yuɔr piny. Kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱ kä yɛn nɛy ti kɔn te kɔn lät kɛɛl kä team emergency contribution lät kɔnɛ kɛ kui̱ gan kɔn kä gan manä kɔn tëë ca waŋ pan kä Pajut. Ɛ dhɔr mi cɔal kɛ Pasai, sorry. Bia tekɛ ŋäc ɛn tämɛ mi te ruac thokdanɛ. Gari ca yio̱w ti 100 Australian dollars ca kɛ jäk kä Mary Yaŋ Dɔw. Cikɛ ben kä ŋä gua̱rɛ jɛ piny kä yɛn Nuɔrɛ kɔ̱kiɛn bia tekɛ li̱eŋ. So jɛ nan go̱rä namɔ ɣöö bä la̱r kɔn a jɛ la̱t ɛn bä la̱t ɛn namɔ. Tɛkɛ kɔn kɛ nyimandan kɛl mi ci rɔɔdɛ lar. Duŋdɛ wä cä ciötdɛ ca bä announce ɛn täämɛ ŋotdɛ kän yio̱kɛ kän kɛ ni ben. Nyimandan kɛl mi ci rɔɔdɛ lar. Jɛn puɔ̱nydɛ kän yio̱kɛ kän kɛ ni ben mi wä yio̱kɛ mi wä kɛ wä ben. Ŋotdɛ ba nyɔk kɛ mi lar a jɛ yɛ. Yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin nan ta̱a̱ kä fundraising kä göörɛ luäkdun kɛ kui̱ gan kɔn tin ca bul tin cia pua̱nykiɛn cia kä nɛn. Kɛn cuc kɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ nan tekɛ ta̱a̱ duel wal rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö kɔn kɔn nɛy tin cɔal kɛ ji̱ kuec ɛmɛ ɛn ni mi la duɔ̱ɔ̱r mi la duundan. La wur jäŋä la wɛc jɛ cuŋ kɛ kui̱ kä ɣöö banɛ kulɛ cuuc. Kɛ ɣöö nɔ bä yɛ la lär ɛn tämɛ ɣöö kɔn diaal kɛ kɛn kɔn nɛy ti kɔn la ji̱ duel wal kä kɛn kɔn ji̱ kuan kä ɣöö kɔn ji̱ tɔɔyni. Mi tɛkɛ riɛk mi ci la bäk ŋa̱c jɛ ɣöö kɔn diaal kä community ni kɔn canɛ puɔl. Duŋdɛ ɣöö cä wi̱i̱dä ca yuɔr yɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn la yɛn a guur wanɛ mɛ. Kɛ kui̱ gan kɔn tin kɔn i̱ cia nɛn kä naŋ bä kɛl diaal cuckɛ. Ka gua̱a̱th ɛnan ɛ ca kä la̱th thi̱n kä thilɛ mi ca ni respond kɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö gua̱a̱th ɛnan ɛ jek kɔn ŋɔaa thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ te ja̱ŋ tëë thi̱n ɛ cɛ nyuur thi̱n. Nɛ kɔn tekɛ buɔ̱ɔ̱t nɛ kɔn in cuc cäŋ cä bä in detail. Yɔn ni ŋä kä ji̱ ram mɔ. Bä ji̱ wä la̱r mi la̱t kɛ gaat Nuääri. So kɛ kɛn nɛy da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ tin ci yio̱o̱kiɛn cikɛ ben. Täämɛ ruac thokdan ɛ ta̱a̱ kɛ yio̱w ti 100 Australian dollars. Yio̱w ti 100 Australian dollars kä gaat kɔn ti ci cop. Jɛn nan a go̱o̱rä ɣöö bä nyɔk kɛ mi la̱r ɛ kɔn ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn ɣöö cä rɔɔdɛ bi jakä ɣöö bä jäny kä yɛ kɛɛl kä live. Bia ku inbox ni ŋä ɛn ram mi cɛ tekɛ mi cɛ lɛl. Ciɛ mi luäŋä kɛ lätni ala Nuäär bi ŋä luä ciɛ bi tetda bi ɛ lor. Bi nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn in lät kä community ni kɔn wi̱i̱ riel appreciate mi lät yɛnɛ. Kɔn Lou Nuer community kunɛ appreciate. Duŋdɛ wä jɛn ca lar car ti bi gin a tom. Mi ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ cieŋ mi cikɛ ben. Ŋot is still mi cia wä cia gaari cia kɛ wä jiäpä bikɛ cop lakin nɛmɛ mi pɛth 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 ɛlɔ̱ŋ. So ti̱ti̱ kɛn kɔn in luɔc i̱ jɔw yɛn nɛy tin naath plus wä jɛn. Ca nɛ kɔn gua̱a̱n tekɛ thi̱n ca lar ɛ wä jɛn ca ŋa̱c. Kä kɛn tekɛ kä plan kɔ dee kɛ jɛ kä riey. Ca ŋäc jɔw ba lar nɛ kɔn in te piny ruac mi ciek kɛ wä nɔ. Plus wä ruac nan cä lat kɛ thok ɛnan mi ti kɛ ram mi dee jɛ liŋ. Ciɛ mi tɛk kɛ ram mi thia̱k kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛy ti di nambar kɛn wanɛ kɛ cikɛ wäk rɛy. Mi tɛk kɛ ram mi dee thia̱k kä yɛn nɛy tin kɔn in te kɛl nɛy ti di la tekɛ ca bakɛ. Nɛy ti kɔn la yuɔ̱th kɛ telponi dee yɛn ɛ yɔ̱t kä. Dee ruac ɛmɛ dee jɛ wä lat kɛ gua̱a̱dɛ rual gua̱a̱th in ca lal gaat ɛ ɣöl go̱o̱p bikɛ jiɛl giɛn kɛ jɔl gɔɔk dul guën. Kä ba kua̱r gua̱a̱th tin dil gi̱i̱t ba kɔ läl kä duɔl guɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl gɛn. Kä nal gath ɛ tɔl gɔ̱r ti ca lal gar ɛ wal gath bikɛ jiɛl giɛn kä pa dil gi̱n. Nal gath ɛ tɔl gɔ̱r bikɛ jiɛl giɛn kä pa dil gi̱n kɛ wal gɔ̱r ba kual gua̱r ba kɛ wä nal gath ɛ kɛl gɛn. Ɛ jiɛl jɔl gɔ̱r wä ci bɛl gi̱n kä jul gup ɛ rual guay ɛ mal gɔ̱r. Ca lal gar ɛ wal gɔ̱r ba lar gal. Nal gath ci te kɛl gɛl kɛ kual gua̱l ɛ wal gɔ̱r ca gual gua̱l jiɛl giɛn ca ŋal gac. Kä ca nalgat ti kɔl gɔn te kä Padil Gi̱i̱ŋ ca gɔ jiɛl gɔ ɣɔl gɔ a jɛ lalgat dul gun bia lalgat nɔmɔl gɔ. Ruac ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö mi ken yɛn ɛ liŋ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ dak li̱eŋnun kɛ jɛn gueyni rieen ɛnɔmɔ. Yɔ̱a̱dɛ ŋa̱kä. Yɔ̱a̱dɛ ŋa̱kä lakin mi wi̱i̱ ŋɔ̱ yɔ̱a̱dɛ kä yɔ. Ala ram mi bi go̱o̱ri secret bä ji̱ ŋa̱c. Mi ca bi kam nhial a kua̱r. Mi wi̱i̱ wä tekɛ ca bakɛ bä kän ca kam nhial a kua̱r ca bi ruac kɛ ji̱. Plus ɣöö nɛ mi tekɛ message mi go̱o̱ri ɣöö bi la̱r ŋä. Kä kui̱ ŋä ni wän kä kui̱ ji̱. Mi go̱o̱ri jɛ ban communicate kä Messenger. Yɛn nɛy diaal kɔn la yɔ̱t ka̱n amɛ la raan ba lar yɛ today. Mi go̱o̱ri wä bi ŋä yɔ̱t kä kɔn rɔɔdu lar ŋä. Gɔ̱r ŋä message. Kä mi nyan gɔ̱r message ji̱ a dɔ̱ŋ ken wä duel gɔ̱rä. Mi nyan gɔ̱r message ji̱ mɔ yɛ kɛ boy record bi ŋä jiɔ ŋän ŋa̱k. Tɛ nɛy ti ŋuan ɛn täämɛ ti la nööŋ kɛ message ni rɛy ɛ kɛn. Lakin riwdun diaal mi la kuay ignore kɛ jɛ ɣöö kuay yɛ. Kɛn message ni diaal ti la nööŋä ti ciɛ lär ti la nööŋä ti gua̱a̱th ɛmɛ la ka̱m kɛ kɛ ŋa̱n nɛy ti ŋa̱c yɛ gɔaa ɣöö ram ɔ jɛ i̱ weni. Wuni ni ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ la raan duɔl a thöpɛ duɔ̱ɔ̱r. Thank you gat nyiet bi cɔl thɔn bi cɔl tut. Bä i̱ yɔt kä waw thuɔ̱ɔ̱r. So yɛn nɛy diaal kɔn la raan duɔ̱ɔ̱r ŋun kä dɔ̱ŋ ba kään cä i̱ bɛ ba lar. Ɛ duŋ kä wä kuey yɛ. Ɛ duŋ kä wä kuey yɛ. So mi ci raan mi cɛ ben cu go̱r rɔ bi ŋä yɔt kä direct kin rɔ kɔn lat. La lär ŋä lär ni wä ŋän ŋaŋ ŋaŋ go̱r rɔ bi yɔt kä. Kä yɔt ɛ guamɛ nɛ. Telephone ɛ tɛk la nyuɔth ɛ jɛ wä ram ɛ ruac kɛ ŋä ruac ɛ ŋä winɛ. Mi yɔt ɛ ro̱l buny la nyuɔth ɛ jɛ ŋä ram ɛ ruac ɛ ro̱l buny. Kä mi yɔt ɛ kä South Sudan bä la ŋotdɛ ɣöö nyuɔth ɛ jɛ ŋä, lakin yɛn ji̱ South Sudan bi raan bɛ communicate kɛ ŋä. Ɛ ci rɔ kɔn jɔl kɛ mi lär rɔɔdu ŋä. Kɛ riwdun diaal tin kɔn ɛ tin thɔŋ ɛmɔ rɛy wec kä Jubɛ tɛ kɛ nɛy ti gɔw kä te rɛydun kɛ nɛy ti jiɛ. So jɛn manɛ cä ruacdä ca limit kɛ yɛ yɛn nɛy ti kɔn te kä Jubɛ. Ti la go̱rɛ jɛ ɣöö bä ruac kɛ ram ɛ ŋa̱c yɛ. So ti ti kɛ kɛn kɔn dee ba̱ny yɛ ɛn ɣöö namnɛ jɛ nɛ kɔn. Ka preparation kɛ duɔ̱r yay. Kä ri wa bɛ wä kä rɛw. Ri wa bɛ wä kä rɛw a kɔn ruac nan ca lat a kɛn nɛy tin kɔn cal kɛ ji̱ ja̱a̱n gi̱eŋni. A wa bɛ jiɛn kä rɛw. Kä ciɛ kɛ cikɛ dɛy ti ciɛ kɛ dɛy ti a yuɔr a piny kä yuay. A mac jääth mi ciɛ kɛ mɛ waŋ ana pan. Jɛn an bi jiɛn ti ti kɛn kɔn a bä nöŋ yɛ bä rɔɔdä kɔ garar. Mun ni wä yɛn nɛy diaal kɔn cia jɔwdɛ cia liŋ guanan te yɛn thi̱n yɛn nɛy ti naath. Ŋuɔ̱t a ta̱a̱ kä emergency contribution ciɛ fundraising mi cɛ cɔl ala ŋän. An go̱o̱rɛ luɔ̱kdun ɛn raan kä yɛn nɛ kä diaal tin kɔn la yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kɔn team ti länɛ da̱ŋ bärɔw ɛn täämɛ. Mun ni wä jɛn ba raar kä yɛ kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö go̱o̱rɛ luɔ̱kdun kɛ kui̱ gan kɔn cia ri̱ŋdiɛn cia kɛ nɛn as a cieŋ. Ci nɛy bɛ raar ala ji̱ cieŋ ɛmɔ kɛ ɣöö cɛ tetda cɛ riay. Buɔ̱ɔ̱t ti kɔn tekɛ kɛ kɛ gaat ti kɔn nɛn yɛn kɛ ci nɛy bɛ raar ala ji̱ cieŋ ɛmɔ. Cieŋ ba nɛy guɔ̱ɔ̱r community te lät kɛ kui̱diɛn kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär, but kɔn ji̱ cieŋ ca nɛy cɔl kɔn gaat cieŋ diaal kɔn te dɔɔr. Ca nɛy cɔl kɔn gaat cieŋ diaal te dɔɔr ɣöö bakɛ lat ɛmɔ bakɛ jɛ lat a jɛn kuayɛ lɛ jiök ɣöö cɛ bɛ raar kä jɛ. So thank you so much bä rɔɔdä gaat raar a Kuoth malä te kɛɛl kä yɛ. Mi ti kɛ mi nhɔki ɛn ɣöö deri lät kä kɛɛl ci deri lät kä kɔ kɛɛl bi ŋä inbox kä bä jɛ wä käm. Pay ID ti min ŋa̱t kä, yes, pay ID nan kua yio̱w kua kä la̱th thi̱n. Min yio̱w gua̱a̱ nan la̱th kɛ yio̱w thi̱n la duɔ̱ɔ̱r ram nan. Ɛn la nɛy fundraising kɛɛl kɛ jɛ. So ciɛ kɔn nɛy ti kɔn ca la̱th gua̱a̱ mani a ŋän jɔw lakin tɛk ram mi ba yio̱w ba kä la̱th kä ŋa̱t kä dɛ. Bä yio̱w wä ka̱m account dɛ kä deri yio̱w tɔ̱rɔ̱ deri kɛ wä deposit. Ma tekɛ ji̱ mɔ ci nɛy ɛ cɔl kɛ pɛth kɔn ji̱ cieŋ ɛmɛ kɛ kui̱ dhɔɔli. Da̱ŋ bä kɛl tin kɔn tekɛ buɔ̱ɔ̱t tëë ca wä waŋ kä pathai. Thank you so much.